Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya, ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Allahumma shayyiban